Lungphu. Phone chiu. Chiu me kalan. Ja, Palan. Kala. Hello, anagu network se stable thiu ma. Hanagu chalu jamra ngao sama bamme no. Wi saojiulo chalu ga tadbam khose. Len mui khailo, chalu meng len mui khailo. Aliu gu oja piu-e. Oh, meeting hao ma sungga len mui khailo, phui kani-e. Thiura lu lam ta kem thage, oja ja. Thiu thage da. Evening view na kam bamme ja. Chiu mak kuma. काम पे बिजी है ना, वो गाँव का खाना पीना देना पड़ता है ना हमारे में। किसी का काम होता है तो तीन चार गाँव खाना देना पड़ता है। वहाँ पे बिजी है तो बोला कि वो तो नंबर भेजा, जिसमें मैसेज आएगा वो नंबर वही बंद है। वो तूफान नहीं आया था हमारा उड़ीसा में, तूफान की वजह से, हाँ, लाइट वगैरह अभी नहीं है, वो बंद है बोला। Oh, haina gu ne ro sa sa. So. La le to. Hello. Para khon chiu ma? Chiubam, chiubamme, chiubamme. Okay, swing sara. Okay, okay. Okay, agu lu. Hai wakhatna phone, laptop se problem bammi tha. Okay, natu khon bammi de, aliura sumi de. Okay. Sorry. Aliu speaker ra ntingbo. Aliu speaker di ready de. Ya nai, pao khailu. Padi ready ga bammi bo. Chiusai ra aliu gu thainai gu talk sura kam mi khe. Aliu mathiu kuak khailo, aliu gu technical issues pakaka ga pad mijiu. Aina kamwang ni di kamwang tangla pakaka network gu issue pad mi jengniu poina delay thiu wi mine. Mathiu kuak khaira dintao khai-e. Chiujiu aliudung thainai gu talk leng wangkhaijiu bammai mathiu tudi dijiu thuon-e. Chiujiu mai kaki kimai di wang join di wang thiulan bam sune. Chiudi aliu Akhon chiu tana. Okay. Okay. Acha. Chiu aliu gu thainai mathiu nadi ngaojiu bamrabo-e, aliu gu poster ga, chiu maksai aliu gu circulate thiuboga aliu gu speaker haise, aliutu, aliuniu chakhuang thiujiu bambo aliu pao chiura mine, aliu gu katipao, Nampibo Marinmai, paniu speaker thiukhai rabo-e, chiujiu padi tuhai ready ga bam mide, chiu aliudung pakhu gasu pageng bambo aliu mathing sijiu lungraleng pageng bambo gu topic hai pa keng din kum sune. Chiujiu pa din kum ma pasuangga i pagu lamga point khat dintao khai raine. Nampibo Marinmai pa haise pagu original panam haise Nchiang, aliu Tiang chiudi ku-e, wi gasu-e pagu nam haise. Chiujiu pa Delhi ga tingkum thing lung mine, pagu family nai. Delhi ga lungjiu bamme tuhai. Chiujiu Delhi ga bamboga paniu aliu Liangmai society, aliu Liangmai students mai bi di, chiu maksai changam kamra wat mai bi di, chiu aliu Liangmai gu guardian thiujiu pa hai lungbambo kikhun de, kikhun haise. Chiujiu mainiu chiujiu dintao khaibo di bamme, Delhi ga gut karai mai tuhaira chiujiu chamai kengkhang mi khat mijiu chiu khat mide chiudi tuhai tingkum 15 tingkum 20 suang lam Delhi la gut karai maidung haise, aliu Liangmaidung mai pakhiangna hai mathiu haise paky gu address, pagu address, Uncle Nampibo gu address thinlujiu, chiujiu letter leng, official letter chiu maksai chaky lamsu parcel thiukhaibo chiujiu thinjiu bamniubo-e chiu dintao-e. Chiujiu aliudung serun na makjiu pahai, tuhai aliudung Delhi ga aliu Liangmai gu fellowship, LCFD chiujiu di bamme. Chiu sise fellowship subo, fellowship aliu gu Liangmai gu worship kamsubo haise di pana para thiujiu aliu Liangmai gu fellowship haise di phungsu khaibo-e. Aliu datakum 2017 18 gase chiujiu hai LCFD haise Silver Jubilee di thiu mibo-e. Chiujiu wi Silver Jubilee thiubo katang chiujiu padi bamjiu paniu phungsu khaibo gu haise chiujiu para si masibo se ringting adi chiujiu ngaojiu bamme. Serun na makjiu aliu gu speaker piu haise aliu Liangmai ruangga pa gazetted officer karai mai khat de, gazetted officer thiu paraibo khat de, pa raiga haise All India Radio gu chief editor thiulu bamniubo-e. Chiudi tuhaira pa PRO, Public Relations Officer, Ministry of Defence, Government of India, New Delhi ga chiujiu pa tuhai changam kamjiu bamme. Serun makjiu aliu gu Liangmai gu culture lamga, aliu gu tradition lamga palung thiubo khao khat de. Pa haise traditional aliu gu paopemai cheng, paopemai gu mari haise di kengjiu sibo khao khat de. Aliudung, aliu research kam bambo ting, PhD kam bam ting Delhi ga pageng bambo chiu maksara wa maniu manibo tingga pakhuga maniu niu-e aliudung di student khat thiujiu. Chiujiu pa hai Liangmai nam kakeng adi tadkhai lujiu pageng bambo awareness dinkhai chiu maksara interaction kamkhai mibo khao khat de. Chiujiu thainai aliudung aliu chunwi-e, paniu aliu gu talk, aliu Liangmai Foundation gu haibo platform ga wang mari dinkhailo chiu patu dinkhaiboga paniu pachun wijiu suikhaijiu thainai aliu leng paniu cham din wang sune. Chiujiu aliudung wangkhaijiu bammaidung di aliu san wi, aliu Liangmai Foundation di chiujiu aliu san di wi, aliu chun di wi-e. Chiujiu thainai tuhai pawan haise thingbo dunbo paniu luni katang chiujiu pikhai bine. Chiujiu apao Nampi nang chiu bam saira nang pawan haise lokhai suide. Nang pikhai de pawan. Wide. Kalad tu thank you de, adi kiujiu khon chiu bam ma? Chiu-e, chiu-e. Chiu-e, chiu-e. Chiu masan bam jiu? Oh, masan bamme, oh. Oh. Israel liu. Thainai haibo tingmik, hai kang kiu, tingmik thiujiu aliu, aleng thiujiu, pawan kawibo daojiu, rai changbo Arapiu Tingwang tu, aliutu damkhai piu, Arapiu Tingwang tu, dijiu thank you-e, haikumbo pawan kawibo pikhai kabi jeng gasu. Khatdi niaboga aliu Liangmai Foundation, aliu organization dungniu, haikumbo kawibo marang palujiu, haikumbo wan-ga, iniu kamaningbo, aram maidungtu, aram mai Liangmai dungtu de, chiusai, pisi tangkhai ralo, maksai de kumjiu lung kachiulo chiubo, dinkhai kani agu makum kabam di dinra leng, naliuniu aleng pawan pikhai lenjiu, aliu Liangmai Foundation marang khaijiu, papi, paga thiujiu, aliutu jukhaijiu, aliu society tu kaku khai, kaka khaijiu kabamdung naliutu di dijiu thank you-e, chiujiu, nkiujiu aliu Liangmai Foundation ga haise, tuhoi research scholars, naliu wa kasi maidung, naliu karaidao ga katingmai aliu riga kabammai khatdi aliu tinmaidung di, mai wa kasimai chiubo haise chamai wajiuga padlu mak bamniu-e chiudi tuhoira naliu wa kasimai research scholar tam tam lamga specialize thiu kalumdung naliu wang aruangjiu kumbo aram leng, adi leng, azan leng, de chiusai wi ralo chiujiu makhem raleng, pao raleng, pawan kawibo pikhai kabi nai nchamjiu naliu wangjiu kabam maidung, chamai tuhoi wang ngut khaijiu kabam maidung, chamai ringiu maru khaijiu bamme chiujiu naliutu di di thank you-e chiujiu aliu chamai iniu nthainai aliu gu madui ga dinkhai kanibo sai, naliu ruangga dinkhai kanibo sai, mathing sijiu lungkhai chiubo topic ga i dinkhai nibo. Mathing sijiu lungkhai chiubo topic haise, aliu alert thiujiu, pawan masangga alert thiujiu, khatdi careful thiujiu, agu karingting, ai lungbo bambo lunlungse lungkhai chiujiu i dinkhai nibo-e, agu kamakumbo. Khatdi iniu sitao kalubo, maksai iniu lungkhang lungkiubo ga tadao kalubo, agu makumse, haise naliu khuga naliu si makge chiu, lad makge chiudi, naliutu pijiu makum tao cham khaibo, khatdi mangai mibo pakak khat makum tao tang makjiu, pakak khat mangaijiu kabamtu di pijiu maningtao khai kalanbo thiujiu i naliu ruangga thainai wang jao khaibo-e. Chiusai wide aliu de kumjiu lung kachiulo aliu. Haichiubo gu hai topic haise kung kachangbo topic-e. Rai kachangga iniu haibo topic, haibo lamga dinkhai rabo suangse, aliu chamaina, aliu Liangmai kumjiu mairam majat te lungjiu bamme. Chiudi aliu khuga, Liangmaidung khuga, Tingwang niu chalungsa khaibo, Tingwang niu kung khaibo, aliu chamainiu matun mak bamdi, aliuniu wasi mak bamdi, aliu chamaidungniu lung mawi tangna mak bam tadi, Tingwang ra aliutu kung chang kung bamme chiubo i makum kataobo, maning kataobo. Agu society, aram Liangmai society tu gu khugasu sitao kalubo. Khatdi apum chak gasu, apum gen gasu i experience dao kalubo. Chiu nang nang chiujiu, iniu dinkiu dinkhangboga, iniu dinkhai kanibo chiubo haise point se keng tang keng bamme. Aliuniu katiu thiusai, katiu alang thiusai, kariu kara chiujiu aliu kalang lu bamme. Chagan nia pachat hina khai aruang lujiu wa hina khai aruang lujiu tiuwibo di, paronna lang midi tiuwibo, mai nai khai aruang midi tiuwibo, maksai mai ruangga khai maksai paronna lang dao kalabo, chagan nia bidi khai aruang langsai, pakhiangse chiu wi kalubo. Chiu kumjiu, kariu kara pakhiang, naliu niu king kanibo de topic tu din pajao sune, naliu niu kingjiu, haira, haikum ra, kaguang lad le hai wa chalad kasam makge. Aliu niu maningbo haijiu, wa khara chalad kawibo kasambo din suma chiu sama, chiubo din naliu kum tao bui-e. Chiudi naliu mai mathiuna king mawijiu khatdi naliu gu suggestion, naliu gu makum, naliu ka maningbo da tu din tao khai lanjiu se aliu npao thiukhai. Rai kachangboga iniu dinkhai kanibo hai, chamaina karingtingga. Aliu Liangmai ronna makjiu, chamaina hina gu karingtingga. Karingting hai pajat sum thiujiu. Karingting hai part sum thiujiu aliu zan padlabo-e. Chamaina gu karingting hai part sum bamme. Part sum hai delo chiu tingga, physical life. Aliu lungjiu bambo tering pum, tering pum gu karingting. Rai kachangbo. Sibo saiga nia piu gasuniu degulo chiu tingga, mental life, maksai chamaina gu intellect. Aliu lungchun, aliu gu makum palun niu ngao tang kamakbo. Aben niu tu thindaolu lakbo. Chiudi alungchun niu sibo, sibo karingting haise mental life haise pania piu-e. Nsum piu delo chiudi spiritual life. Aliu khuga hiupuina gu karingting. Chiujiu chamaina karingting ga pajat sum bamme. Haibo pajat sum tu haise, i hai, preacher, missionary khat thiujiu, pazan thiujiu i dinbam khao makge, i sikum din si khao tu makge, chiudi Bible ga di din kumjiu, Arapiu Jesu Khrista tu lungwang bo-e. Na gasu sujiu, lungkiu kap gasu sujiu, chamai chara suangga, spiritually, physically, mentally, hai balance lujiu nchamjiu lungsu-e chiu-e. Spiritually, mentally, physically, haise nchamjiu balance lujiu, pakhiangna nchamjiu kakhu kana thiu makjiu nchamjiu lungsu-e chiu-e. Sichiujiu nchamjiu lung kasu jeng gasu pa haise perfect mai khat thiu-e. Aliu mai mathiu perfect thiu ngam lakge. Chiudi aliu de sibo npui se, sibo tadkawang kamibo lunlung se aliu de phui mataijiu, aliu de lungkhang matai the chiubo i suggest thiu ni-e. Apum wi bam tadi, i mara thiuniu makjiu, apum tanjiu, kahu, katan kahu mai thiu bam tadi, i liangtuang khat thiujiu lung bam tadi, i se spiritually akhuga kawibo, kamajibo, kamasanbo karingting akhu ha ta sai, i wagu tu kam ngam lala, wa pageng bam soi makge. Sigasu, i haise, spiritually sound thiubo. Hiupuina gu karingting ga Tingwang tu sibo, Tingwang tu kamalum mai, chara tu kamalum mai thiubo tadi, apum haise sa mata sai, khatdi alungchun haise i tanu mata sai, i sijiu wajiu kam makeng lu lakge, kawibo society neng kam lu lakge. Sigasu, i haise mentally sound thiu bam tade, mentally alungchun hai tanlu aram leng, azat leng, maksai i wa sira leng, sini Tingwang keng sira leng, akhuga mentally sound thiu mai, thiu bam tade, physically i wangtang na mak mibo-e. Sijiu pakhiangna achieve thiu wangtang na kalabo, spiritually wangtang kababo, wa hatang na labo chiubo bamme. Siniu aliu haibo life style, aliu chamaina karingting ga pajat sum maise, nchamjiu balance lujiu aliu lungsu ta sai, mao makjiu aliu haise chamai khat thiulubo-e. Mai katheng kadi maidung, kawi maidung, wa kasi maidung, katan kahu maidung, mai hina gu karingting aliu phuikhai tingga si si. Naliu tu kengtao bam ta lakge. Bruce Lee niu, Bruce Lee sisai mai mathiu si bam ta, Kung Fu kamjiu China piu Bruce Lee hai 1970s, 1960s, 70 ning katangbo lungkhaibo khao Bruce Lee chiu khao racham aliu si karem me. Bruce Lee niu kadin lad khai bamme. Chamaina karingting, nagu karingting haise nang tadui kumjiu lunglo chiudi. I si pagu ri si kengkhai tingga, akhuga atu impressive thiu chang dibo atu, akhuga alung nia taobo. Tadui haidi chiulo se, chapiang ga tadui likhai bidi, chapiang lun kumjiu padlo. Chakuang ga khai bidi, chakuang ga tadui, wi chakuang gu shape se, chakuang gu palung ga, kabam palung pakhiang se chung machang wang lani. Bottle khai bidi, bottle gu shape ga pad lani. Si tadui haise, tadui kumjiu nangniu takhai takhai bamga, nangniu bamkhai bamkhai bamse, sika sibo saisuijiu nang lungsilo. Chara tu malung ge jiu chara kam lun mai thiulo. Kata wa kasimai thiu ge jiu nang wa kasimai thiulo. Kamajiboga nang sibo nagu situation saisuijiu nang lungsi lulo chiu kadin bamme. Siniu thainai aram maidung, ai singna maidung, singna maidung, kina maidung, naliu wangkhaijiu bam maidung, aram Liang maidung, aliu haise, haikumbo agu rai kacham ga nang hai saolo, i hai saolo, chiubo si parai bam ta sira, changam kengjiu kapad, wangtang lu kalabo kengjiu bamsune chiubo maningtao khai-e. Siniu nang rai kacham ga, iniu tuhoi dinkhai kanibo, ayo salad dinkhang sumkha, rai kacham ga, aliu haise ai saolo chiubo identify thiu misai, nang ai saolo, nang de kum mailo chiubo, naronna natu si mida sai, mao makjiu, nagu capacity, nang kam kangambo se si mida sai, wahina nang wangtang labu-e chiubo i haise, agu sailam banjo, Tingwang khuga mangiu khaijiu, sichiu lungkhang ta sai, mao makjiu nang haise, chamai khat thiujiu kadihpiriga lungwang gu paramba kabam mai khat thiu lung labu-e chiubo i guarantee i pikhai ni-e. Chiusai tuhoi, aliu hai saolo chiubo sira leng di chiu si silo. Aliuniu lungbam mai deleng lungbamlo chiubo paramba se aliu si min makta sai, aliuniu lungbam maise wa pageng hawang mara-e. Chiusai tuhoira, paphi bang gasu, point ga i, admin maidung khuga i, naliu lung katuak khai makra leng, naliu khuga point ga i pawan thinjiu, desirabo, point i dinkhai ni-e. Kalak kalak jiu dinjiu, din tap tap wang di, sisi iniu kamaning di din tang ma, naliu di, naliu lungkim ma, chiubo racham suang ra, chiujiu i naliu khu kengkhai lenbo-e. Chiujiu, iniu din kani bai, rai kachangbo aliu phuikhai. Tingwang niu pikhaibo karingting ga karingting sum bamme. Sikumjiu aliu haise rai kachangboga Tingwang niu damkiubo ruangga apum atu damkhaibo saise, aki alu, chamai chaki chalu chiu bamme. Chaki chalu haise nde chiulo sidi. Chaki chalu hai chamaina karingting ga kung kachangbo, wi kachangbo khatdi sibo chaki chalu kabam jeng gasu ai lungbam. Aki alu bam jeng gasu ai ringbo. Haise aki alu ham tasai, ai hai ringsi di kalabo, lungsi di kalabo. Kadihpiriga Tingwang damkhaibo gandam ruangga mania dungse, chamaina leng thinpiu rane pageng bamjiu piwang khai kabam mania dungse aliuniu thinpiu si lamak tasai, sise aliuniu akhe mui khai lamak tasai, Bible ganiu di dinbo-e. Bible ganiu di Adam nai Eve tu Genesis gu account ga di dinkhaibo-e. Kadihpiri singbang singnu chakhao puina tathiu chakhao tadui khao, kaku la lenbambo nthengna khao, nthengna puirammai pakan thiujiu lenbambo, kadihri kadih maga paphi thiujiu buang kinbo, kaniu kumga paga niu tuanjiu tadkinbo, chakhao khaoring khaona, chapiu bon, chara si, chara pen, wa hinase nang pampao thiujiu nangniu guardian thiujiu nangniu sijiu nkhi mawijiu nkhi khai luno chiu pikhai. Chiu kumjiu aliu leng tuhoidi siga pikhai kamise tuhoidi aliu khu pikhai bambo sibo se. Siniu rai kachangbo aliu tingkhe tuhoi i para thiubo dane, aliu gu foundation gu leader maidung tu kapao naide i aliu gu jupao aliutu majang khai bam khao, akina kailadbo daimai patu di i patu dinkhai mibo-e dane. Iniu din kani bora namlam lung kabam tu di i dinkhai mi-e. Kalujiu kailadniu pa dinkiu mine, yo i Liangmai nam ga kengri tadkhai mide. Liangmai nam tadtao khai kamakbo, pabang keng makge. Chiu i tadkhai, tadkhai, tadkhaibo wangse, Iniu ngao khaibo, phui khaibo, nthainai men de dane April ga i wangbo-e, chaky ga wangjiu Manipur, Nagaland i tao wangbo-e. Mai kengme tu si ma mai tu bamme, kasi mai tu bamme, nam wi tad wanjiu, nam tamdam ga di tadme phui khaibo-e. Nam kariu kum ri tad khaibo-e dane April ga wangpad ga. Iniu lockdown, haibo Covid gu raren jeng gasu tuhoi khat khat khu tadmeng ping mi khat da daoleng ping mi sang da April katangbo aliu Nagaland, Manipur ra wajiujiu ga, mai government niu te aliu lockdown pikhai makge, aliutu curfew khai makjiu, pakak khat ra tadmui sui tadbambo i tadkhaibo. Aliu nam kakeng maidung tuhoi phuikhaibo-e. Chalu tu tien tienjiu kamjiu tadkim dung hai dekumlo. Maidungniu din bamse, maksai aliuniu lungbo lung hai delo chiujiu. Nagaland lam di tad khangbo-e, Nagaland lam khangjiu Dimapur, Samziuram, Jalukie, Tening, Changram, Tapon maramme, Njao maramme, si pakhiangna tad kumjiu Konphung tu kumkhaide chiujiu phui tad wangkhaibo-e, Nagaland lam de chiujiu. Aliuniu tatien tienjiu lungjiu kabambo aliu lunlung haise, mai khangsia maidung khuga ra, aliuniu lung kabam haise nda kating kengga lungjiu kabambo lunlung ga, sibo gu lunlung gasu kali pad raniu maning kamak maidung tu bamme. Mai khangsia maidung siniu aliu kaky ga iniu chaphui, aliu aram maidung tu phui wang ting, kali pad dejiu, kali padse tuhoiniu, dechiurabo, lungpad sing chahiu chagan ga khang lungrabo maning pabo. Maksai pazai khatga din tingga, singbang ga ku khatga buang khangjiu, paroi khangjiu, nkum raniu, buang kum hai pu process kasia bamme. Poiniu buang kumjiu tad kum rabo-e. Pa singbang se buangjiu pake ga panjiu, naphi pan phui muide, naben gui phui muide chiujiu poiniu kum ra. Chiumak tasai siga nang kum kalang ra nang, sigasu juang kiu tasai, machak kiu tasai, nang sai rabo chiu si. Chiu kumjiu aliu chamai khangsia maidung khuga sikum bam. Aliu lungpad kumjiu America gu style wang aliu kyga aliu adi ga ramga, Tamei ga, Tening ga, Tening area, Tamei area, Tamenglong area ga, Senapati area ga aliu lung kabambo Liangmai ramga wang sigu style suang apply thiura kam maning ka maning tu bamme. Si sikum wang tang lakge. Mai American dung lung khang bam standard haise process wachiu tad khang. Situ tuhoiniu i aming ngao kha rangpa kha chiu paomen sida alira kam tasai aliu saira si danger de sise. Sise mathing mata se si saira. Haibo lamga din nang tingga kengjiu bamme. Chalad kengjiu dinra bamme. Chiudejiu, rai kachangga, aliu kilang kabam maidung haise, chamai group khangsia maidung haise, kamakge maidung group tu keng bamme. Aram maidung jat haise, kamakge maidung tu bamme. Sigasu mai khangsia maidung kamnibo chiude, pathao ma kamkhai maidung tu bam karene. Sijeng gasu tuhoi pakhiangnase i din kam lakge chiude. Malakbo example khatga i dinkhai. Nthainiu chalu tatien tienjiu thainiu chalu chamiu ling loi mide. Aliu khuga chamiu ling loi le chalu ma kare bamde tuhoise chapiu bon chapiu bang pua su tu ma thonjiu majiu bang kare bamme. Haichiubo wan-ga degu kamlo chiu ting, chamu chalu se majiu, mara make mibo. Sijeng gasu, oi, khoi, chalu chapiu sai, chapiu keng-e siniu aliu ma wang tang lalang mide. Matai dui jon re, matai dui puang wang le, matai dui bag, matai bag. Siam dong bag madai mangiu palu jon lui raniu si jon khai bamme. Siam dong bag khat nia chalu siam dong jon khai bamme. Matai dui jon khai de, family khatniu bag nia, bag sum, bag kariu, si jon khai de, nam khat gu chalu sara, charam sara di chang dibo si matai dui niu jon khai de. Jon khaibo se si matai dui jon khai kami bam se. Next year ra wagu tu post ku lan na. Makum ra wa si ma post ku lan na. Siga se. Dejeng gasu, aliuniu kadih tuhoi, kadih taniang tu phuisai aliuniu kadih taniang se, taniang hai ringjujiu-e. Nkan hangga mariu ga nang tao lujiu, taniang haise manamjiu tao lujiu, nkan ga lujiu, taniang hai chupalo, taniang hai tin mara, taniang sang lakge, nang chupa tin mara. Dekamjiu si paramba bambo-e. Taniang hai poi machang tin bamjiu sang makjiu. Rilam khangdung, rilam pama, rilam wi mainai, mathuk makjiu, mainai aruang makjiu paronna taniang khang pama ri beng bambo, tatu khang mari beng bambo, singbang ging beng bambo, na kasangbo dao. Chiudi taniang jiu, taniang pakhiangna bamra, taniang se tin bamra. Dekamjiu, taniang jiu kabam, lung kabambo, bacteria, jiu bacteria, wa rik, wa khao piram se, prik se. Aming na ngao tang makbo, agu naked eye na ngao tang makbo. Mania niu, aliu, mania wa kasembo tu pira niu, microscope kumbo khaile si phuijiu, sigajiu pawa rapui ramdung, million, dechiubo, sang sang, lakh lakh, sigajiu mai phui kamla, para khaona loi, loi kadi si kamtin kabam ra khao se bam. Sibo khaodung niu kamtin bamjiu kadi se ring bambo. Aliu si tang makge, sijeng gasu tu tu namai, matai du jon khai bam chiu, wi, chalu, chapiu bang na sai de, de wi para khao tu sui du sa. Nang chapiu bang kamsai ra kamtin ga, para khao tu tu kamsai. Haibo example i khat i bine. Haise aliuniu maning mala bam sui-e, chiudi chamaina karingting ga, de katang, dekum katang soklo sise i mari khat din bine. Maipiu khang khaira tajuang, tajuang pagu tajuang khat julujiu, tajuang kamaruibo khao, tareng kang mibo, kati khai mibo, tajuang hai agiu mibo, tajuang haise julujiu, chabin tad kine chiu-e. Chabin tad, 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 tad wang tingga, sibo tajuang tu julu, singbang khat hangga wangga, tingthiu jumjiu, tingnai thiu jumjiu, singbang khat hangga mathakjiu pa ji bamme. Ji bambo tajuang jiu pakhuga tao khon bamme, akhe bamme, tu pao piu tu. Akhe jiu bambo ga, tamang pui len wang paju tao khai, wi papao piu ji bambo khao. Papi se pasan ga tamang pui tao khai sidi, tajuang jiu, wang jiu ha ha, pabi niu, jiu ha, ha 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 de. Tamang pui jiu, paktan lo, pachun thiu mak tamang pui ra. Jiu ha khai mi, pao wang tao khai lan, ha khai lan, pao wang tao khai lan, ha khai lan, ha khai lan tu tu. Tamang pui jiu wang lan, wang lan di, tajuang jiu maning pad mide. Haitu tamang pui tu kamshat ra de. Papao piu gu baji bam, palung ga chaheng khai, hi chaheng bon jiu, wi tamang pui tu pira kamsu, pi kiu sune. Tamang pui tu, haiga tao bam tamang pui tu chaheng bon niu tajuang niu bi tu. Tajuang gu de pagu palung chun hai. Tamang pui tu hai-e, chiujiu pao piu tu bi kiu de. Si situation dekum bam ralo. Sikum kabo siniu, aliuniu, chalu, akilu, alu tu agu chamiu, chamiu bang tu kung-e chiu nkhibo gasu. Nagu bang kadih haise, nang tingkum kadih ri ring kabam tien, nana keng ga bi, nata keng ga bi, wang nana gu chaken dejiu lung wang ra, Tingwang niu aliutu kadih riga lunglo chiu sui kabam ken lung mak ra kadih sa nang lo khat nang tai piu juan maha mide. Chiubo ga singbang pa su ta mine. Sister sibo kadih se, taniang se tuhoira tin ta mine sang mibo taniang se. Malum maksai phuilo thainai, thaikum aliuniu matai du join khai mise. Chalu, chamiu lu pale sai tu phuilo, siga se singbang pa su ta mira. Maji maji mak mak chiu phui matai de. Siniu aliu, chalu, kadih haise kam masa mide. Part 1, part 1 haise. Sibo saiga, dechiulanbo. Sibo saiga, ndaniu i chaky ga, March last week tingga i chaky wang. Ramchiang ga wang gap chiude. Pastor piu gu matom sai mine chiu dinne. O, dechiu sailo, chiu maniu gu paliu dinne. Pastor piu gu matom saijiu, pastor piu se, pagu matom sai me chiujiu, ai chiu se wi de chiu, palung ga repal phui-e, pampui ga repal ti. Plastic hat wajiu bamniu chiu. Plastic wajiu bamniu de. Sigasu chaphai renam, kengniu pampui thiampui. Pampui phui mi wa kaki khai wi lana ha mi, pampui se plastic gu manai, chaphai niu phui mibo. Chiubo weng se de, chiulo chiu tu. Pampui haise, sibo dung khai phui mo na, talad lad daolo, taladbo jiu, digestion kam daolo, taladbo jiu, kabui se, tiu, tiu, tiu lu wang na jiu, Ji mathak la talad ja, si talad ja, pami tu mui ja, talad, talad, talad pi digest thiu khaila, digest thiura si. Talad ra kamdao la. Sijeng gasu, wi kabui sa sai mi-e. Chiu din-e. Chiusai naliu degu kamrabo, degu kamra. Haise, mairam lad thiu makjiu, horrible situation, aliu gu pabamse, asuanggabo, kapingbo gu lunlung-e haise. Haikum wan gu kamlabo naliu. Haide jeng gasu chiubo lu chiu niu study thiu makbo. Maidi thiu makge chiu din-e. Haidungse, paliu gu gara, wa tiukhaira ha mibo-e aliu taobo-e i din bamne. Simakbo suta mine, chalu tienkhai, tienkhai bam matai dui niu runkhai, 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 simakbo suta wa tiukhaira habo-e. Plastic kadaobo, chaphai ren kadaobo, kadao dao, wi pampui, pawan, pampui se phuira leng, pawan magiu ra leng, pawan phuira leng, tiu bam si mibo-e. Haikum wangga naliu wagu de action lu lakbo, haide chiubo. Maisuang ha, aliu gu, aliu gu lunlung ga. Haikumbo gu lunlung ga thoi lung bambo-e. Sisaise ira, i thai mi nang chalu de tadbo-e. Kanam mariu ji lam ban, kanang lam di tadbo-e. Tadbo wangga chalu meng wangga, singbang lam tu ngao ta mide, chagum bang, chagum bang ga sia bamme, chagum bang ga bambo, chagum bibang ramdung se, kabui ne da, wunjiu, chagum bang se wun maki tu sia, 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 chagum bang kao bibo, pajiu se, khakjiu se, asuang ha, pajiu khakjiu wa tiu khaira, pajiu ronna tiu-e. Pajiu tiu loi sa, pabi se kabak bui kumjiu, tamun kiu tiu lan-e. Iniu paliutu maniu-e. Haide chiu chiu la se, as wa tiura hamjiu, chiu tiura hame haijiu, degu kamra lu chiu naliu maning suan mak majiu wa maning suan makge chiu-e. Maisuang ha-e. Horrible situation paliu leng ra haise chakhum chari wang mibo-e haise. Haise chakhum wang mi phenmin paliu gu phenmin wang mibo de. Nakhu akhu wang tang makbi de, nangra nang chang tiujiu, bam, tiu sakrane, sakrane tadui, tiurane katiu kasak poina daojiu nang sida realize thiu makbo-e. Haijeng gasu haikum haise de, chiu aliu ringting pad bamlo, aliu kadih de gu pad bamlo, nthen masuang pan tai mak de kan aliu gu pad bamlo chiu, aliu mai tu makum tao mak mai, nam maidung bam karen-e. Si bam tade, de gu kamkhai ra, wa kamkhai ra hai, chiu maidung tu bam karen-e. Tao hai ha aliu lung kabam, aliu chaken haise, pawan sa chang sa mibo-e aliu lung kabam-e. Hai gang i di lui re. Pazai khalam phaise mairam maidung niu aliu kadih sulu daniu din kare bamme. Kaubru range, Kaubru maluang, sibo maluang range ga lungjiu kabam wan jeng maidung. Sibo racham, sibo problem din bamme. Sai ni chari, kadih sulu bamme. Wi saram gu racham tu din bamme. Sai ni charam sulu de, maki maniu tu claim kamme paliu di chiu din bamme. Aliu ram tu. Sai ni tu wa paliu di chiu din, maki maniu tu paliu di chiu din, aliu gu pao maidung wala din ma, wala din si ma. Wala te kam ngam la mi. Wa thak thiu ra hame, asuang hame. Haikumbo situation aliu gu, haibo problem khat. Problem nia piu ni de chiulo chiu aliu ronna aliu phi duang bambo. Aliu ronna aliu tawang karabo, lungkhang karabo, aliu lunlung tu kam mahabo. Aliu lunlung tu kam mata wang mibo. Bijiu lungwi rane, disu khang rane, kam mane lung masa wang mibo. Haikum de khai bam men bambo-e. Siniu, aliu haise wa makum sonjiu lungra pageng bambo thuonse. Aliu hai wa maning sonjiu lungra pageng bambo-e. Haibo saiga, tuhoe aliu, aliu apui piu mai kating gu tradition, tradition gu, agu culture ga, acheng area ga, dechiu environment tu, dechiu environment, dechiu forest tu, dechiu aliu reserve thiulo maksai, dechiujiu aliu environment, aliu khuga wijiu lungra le, lung matheng dekumjiu lungra, dekumjiu lungkhang milo chiubo racham aliu poina kingkap sake. Kating maidungniu nam khat thiu wang nam thiujiu nam bikhai bam chiu saise. Nam khat thiu nam thom pabak chiubo mase. Nam se dechiu lunglo se. Kaluang ram bamme, charam. Sisaiga rambao ram chiu bamme. Sisaiga chalu tatien tien chiu sui ram bamme. Sisaiga tawai din kariu Hasland chiu na mai, mainiu di tatien di chiu sui mak chiu de. Mai chalu leng, chaki thiu raleng, wa chamlam kam raleng, kating maidung ra karai tingga chakhuang changi thiu susai mali rui-e, nzao khai raleng mali rui-e, mai mali rui khai bam, chalu, chaki thiu raleng mai chariang su khai bam, tasing lu khai bam, mania mai lu khai bam chiu bamme. Chiujiu charam haise pagu, forest haise pagu division tam tamjiu pakhap, pakhap, pakhap. Kaluang ram, kanui ram, siamna kanui ram chiu ku-e, siamna rambao ram chiu ku-e, tachien ram ku-e, khatdi chaki chalu, mai chaki thiujiu, mai lu khaijiu, mania lu khai rao khai chiujiu bamme, chiujiu sikumbo se pakhap, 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 tam sin sin khai lu lung-e. Rambao ram haise dekumjiu lunglo chiudi rambao ram haise aliu rambao ram chiubo haise dekumlo thai men naliu mai kemai niu si bam ta talu lakge, siamdung niu si mak bam ta tabui-e. Tamenglong mung bambo Tudi, Tudiluang, Tudiluang, niu Dailuang chiu ta ku-e ta to. Chiujiu palingbo paramjiu Tudiluang chiubo-e, Tudiluang ga kalung luang chiubo-e. Tudiluang ga kiu phuisai, aliu ngao rabo-e. Tudiluang dung ta paliu paope dungniu rambao ram khai kadia tao-e. Meng siga picnic tadjiu, excursion tadjiu, group thiujiu meng di na khare katiu thiujiu meng mathienjiu sibo paliu kaluang namguang ga tagu rambao ram se tuhoi majuang, i majuang bambo-e. Sikum gu lunlung se da kating dung rambao ram ga, kanui ga, chaki mung kamanabo kanui ram. Sibo ram malung ga se nam maidungniu nam thongkhai bam se tingga, nam gasu sujiu, dechiurabo, mathak phung khat, mathak phung nia, kilometer khat nia katang se, nami palamdi, nami gu lamdi, hang lamdi, nri lamdi, pakhiang se kilometer 1, kilometer 1, kilometer 1, kilometer 1, kilometer 2, kilometer 2, chiubo area se sibo lung se mai sing tadui lu sui makge, siga se singba poina poina de bi tabo sui makge, tambo sui makge, wibo sui makge, kating maidung si charet katan mari khai de, sijiu kating maidung bamme. Sise degu leilo chiu paliu security ye chiu. Deleng si paliu khaijiulo chiu security ye chiu. Thiu chari wangde siga pai khai. Tadui chami masungjiu, tadui chami niu pawan sa wangjiu, chami taolu tade siga meng pai khai rabo. Siga paliu bung phunglu meng pai khai rabo, mathak khai rabo-e, sibamjiu paliu mangiu khai rabo-e, sigase paliu meng pakak temporary shelter thiu rabo. Tingkai tanwang mide siniu paliu ta kham rabo sibo, kanui siniu, khatdi si rambao ram siniu. Chami wang mide sibo, mariu siniu, sisiniu paliutu pijiu paliu ki mana wang mak rabo-e. Haichiujiu paliu gu environment gu, idea, environment paliu gu tadui, sibo lungse akhun de bam sune, sibo lungse, sibo lungse makga i kadibo ta, da su kuasu mo, tingkum sang sang khang mo singbang dung. Chalu ki chalu thiu sui makge, sibo ram masu khai, i khai ra chiu bam-e. Tuhoira aliu sita mine, aliu wak si pad dung ne chiu, nam nam san tu pad dung se, kama luang pakhiangna se, open field thiu kam mine. Singbang hade, singnu hade, chaopuina da hade, da kating dung ra, sibo paniu ki kanui se, sipa, chameng thiu sajiu, ai, chakui thiu sajiu, chakhao thiu sajiu, chiubo racham de bam kure. Dekamjiu si kanui bam jeng gasu, sigajiu chakhao dung duang lungbo, chamai de lungbo. Chiude paliura sikumbo se khai lejiu, paliu chamai lung, chamai nai chakhao se lung chamdam lasang lungjiu environment kamasanbo tadui de dao sune sigase, sigase paliu chakhao mina tu di, kaluang gasu, kaluang chaki gasu, desirabo, meter 102 tao sai chakhao, kan khao, kan khao ram bam ra sika se. Chakheng de than de bam sune sika se. Nting na pasai hin de bam sune sika se. Paliu kam thiu-e chakhao don, nting tu de kam thiu-e chakhao tu de kam thiu-e de. Traditional way, paliu tradition da ting gu agu culture bamme. Tathak thiujiu meng, lu thiu khai sanai, wi tung ta, tathiu chari de kumjiu, tathiu chakhao kumjiu, hak meng na jun nian si makjiu, hak kumjiu si kam thiu mak paliu. Tuhoira, i wangkhai wangphui tingga tame ya, de namdung tame pu de air gun ponjiu, taki bam hin, taki taroi kri kini. Air gun pon na, theng dao de kiap thiu de, sika se, chakheng juang pa de dao thiu de, tathan buang dao de thiu de, oh, dede khao dao de thiu de. Maisung ngao-e. Si tiu ram ne ron sise agu destination ma. Si leng ron na i nang i ringbam ma. I nakhat nam khat ga tadkhai. Tuhoi tasing kam bam nam se. Saoso ram sing kam bam lo si mak. Tuhoi tasing kam bam ram se i tadkhai. Tadkhaibo wan-ga iniu dinbo tasing kam mane, sing kam tulo si din. Dekan sing kam man chilo si din. Tasing kam mane, tasing kam ha mi tulo. Hai tasing se, aliu maning suan maning ra. Hai tasing se da aliu pao, napao, chapao dejiu wanglo, napao kariu suang lam bane, napao makai suang lam bane, hai majuang na sing-e. Nang maning makum suan makum ra bambo. Simbang khat tapi nang bikiu ra se, haise deleng jua khai bam. Wi pao, haise suaina ana leng, suaina ata leng. Kating de emergency, tatun tathi nangbo, tatun tathi nang manai. Walam phiu khai ra ha mi wan-ga, hai bang siniu paki thiulubo ye. Hai bang siniu, haibo singbang niu, haibo tatu kang niu paki thiulubo ye, palu thiulubo ye, chiu khi khaibo. Si idea tu tuhoi kat tai. Singbang takum sang sang chabang singbang tu lulijiu, kamha lijiu, mairam piu leng pikhai leng leng khang sangkha sangnia dao si, sisiniu more precious nakhuga. Dejeng gasu, haise i dinghang tu i arai thiu chang thiu-e. Alung thiu chang thiu-e, dinghang dinghang. Siniu singkam tulo si, singkam masa aliu tiura hai. Aliu namne, are kati raniu school fee leng pira da hai. Chai sing hang ta niu nam lung tam rama, nam thiu tam rama, haiga nam ga niu tam rama, i chiu maniu. Chiu makge. Chiudi gandia. Haibo sing haise i lung-e chiu makge, maileng pilo chiu makge, nagu chakhai bamlo chiu-e. Suan pageng wang rabo-e. Kating maidung ra, lungkiu tingga, ngu niu bang khai daosai, ana leng, ata leng si majuajiu lingsu khai. Karampi bang khai daosai, ata leng, ana leng si lingkhai-e. Chakhat bang khai daosai, oh, ana leng, ata leng, suai lungniu, suai wang, emergency wangsai, last minute wangsai, haipi paleng pageng kabam thinpiu lo si. Sichiu katang maning-e, paliu maning se. Tingkum sang leng plan kamme, kai leng plan kambo-e, tuhoira nang, naikhat leng di plan kam ta mine. Haisiniu iniu dinni se, matheng sijiu lungkhe. Dekan jiulo, dekan jiulo. Dejeng gasulo, history review thiu tan, thiu tai khe tuhoira. Phui malai nung tai khe, apao niu di chi lungkhang lo, apeng di chi lungkhang lo. Aliu lung masuang tai maniu, lung masai ta wang aliu. Pasai lam takhai. Tuhoi Liangmai nam hin wang phui talo, tasing ha de, kadih charam kam ha kam mide aliu niu. Aliu de leng lung bamlo ga se. De riga degu purpose lo aliu se. Nagu destination delo. Nagu target delo. Haisi niu alung maksang se. Aliu lung kabambo lung se. Wa kasi dung so-called leaders, so-called organization de kam kan tuhoi. Siga wa paliu voice ta pipa ngam mak bamlo. Dekam organization lo, dekam leader lo. Masuang habo. Maning khai tingga. Thainai tingkum makai samriu lungga. Tingkum atai ringiu, tingkum atai suang lam phan. Suke. Tingkum atai suang lam phan. Wajiujiu ga sa kiu mak bam di. Tingkum atai suang lam iniu ngao se. Nam kasiamdung tu sing pirai bam niu-e. For example, Liangching kumbo, Niulong kumbo, si kamrai bam ngao-e. I ngao-e, paliu kamrai thuse. Sometimes 1969 gasu sujiu paliu kamsu mibo. I ngao-e, paliu kamsuse. I si, natingga tadkhai ngao-e. Tuhoira Liangmai nam hina singpi ma mine chiu-e. Dekam emergency lo, dekam gu tatun de thi kanang lu bamjiulo. Degu kanang lu bamjiulo tuhoi, aliu chiu kam kabamse. Deleng lo chiubo, haichiujiu niu din ning tailo. Asuang ha mak ma kumse. Delam tadkhai maralo, hai kam, kamlo idea. Chiuma nagu kadih ta mine chiuma. Chiumaksai si nagu mikre piu gu ma. Nagu enemy gu property ma sise. Maisuang hai. Maning tailo. Aliu gu future days lo. Nang lungbam mane nagu kadih se mai hina, haise universal truth. Mai hina na dinbam. Nang lungbam thoi lungbam nagu present kadih haise, naringting haise, nang lungbam se, nagu kadih makge, naky makge, nlu makge, nana khuga, nang mathiu nijiu, pakakhat nana khuga, ren leng nang lung kabam kumbo-e. Nata khugasu nang lu pakakhat mathiu lu lung kabam kumbo-e, nagu karingting haise. Nang lung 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 jiu, nana khu tha khai dialo, nata khu tha pi khai dialo, sai mirabo. Chiu tathiu chakhao suang kasai. Tathiu chakhao tangbo pana sai mirabo, pana tu kam mathiu mide, palung thiujiu pana tu sep thiura, pana tu kan rale, pana tu gu khai rale, matanjiu papum de, saiping makjiu rich lujiu jong lujiu pana tu, pana jeng gasu palung thiu-e. Nangra nana jeng nalung thiu makma, nata jeng nalung thiu makma, i tiu kani tiu khai sak, sak kani sak khai tiu de, si juan pa kalu se wang tuhoi phuilo. Kalodong bi kiu phui talo, Kuilong area khiang phui talo, thoi, Piuluang kamlan bamme, phui talo. Rakang de jiu daora, sindung de gu, kawi kam paralo, phui talo. Tasing kaha, Liangmai nam thoi chakhuan kaha se, khuan cha, chakhuan chara, tathu chara kaha se, tasing kaha maidung se, chakhuan chara habo-e, tathu chara habo-e, sindung se, agi manai bi lung bamme, tasing ha bide, tadui ha bide, wa ha bide, agi khaira, athao khaira ha, si maidung se kawi kumjiu lung bamme. Tasing tadui kabam maidung, mania wi bi maidung, hina se, chakhuan chara niu phui-e. Dejeng gasulo sise, sise kaningting ma, si disu gu cheng ma sise. Haisi, maning tailo niu de, makum wi makum tailo. Haise alarming situation makma aliu ring, aliu gu, ku pa bamse. Dekam idea lo sise, deleng kum idea lo sikum se kam kamam se. Nang lung tak rabo si ma dekam lo. Dekam niu chiu kam kamam lo. Tathiu khao talo si lakme, nthing niu pui poi niu tang lung ngam na lakme, tarao pui, takao pui poi niu tang lung dao lakme thoira. Aliu ramga, aliu diga. Tadui lung wi lan no, tadui lung chakha lung si lak mine. Chakha pui ram lung dao lakme. Singkiu poi poi na, singkiu kadih de din mane, nbiu ki, ahang ki de din ta sulo. Singkiu poi poi na, poi poi na singkiu. De chirabo kating niu din ko na, tajun jiu ga, tajun chamai na zong ba, tajun jiu luang ba, tang ba, chakha de piu ta mine, chakha de piu ta mine. Aki ngam agu, angam kang karabo agu duty kam makjiu, mai, sibo pui tu ran, tiu ran si dei jeng gasu, chahiu tinai, nakhat jeng ga, makse, chahiu dejiu ga silam nagu pon spend thiu ma lung tad mine. Are ti ram sungga, khang dong hi silam lung tad mine. Maipiu nu panao pana dong khi dap khi lu thiu ram sungga, silam hem lung tad mine. De tu ra makum tai. Aliu tu maning mawi maning khat tai. Aliu lung kabam se lung katad mi mak mai se. Haise kam jibo lunlung ma, chamai na kalung lunlung ma. Hala bam sai kalam ba se. Mai ram maidung niu aliu di lu ran kam ma. Aliu niu aliu di de kam maha bam. Makum khai tailo, suang hai. Haichiu kabam wengga, aliu leader maidung saolo. Sao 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 leader maidung se. Delam takhai kamlo leader maidung se. Organization kujiu kabam dung se. So-called civil organization, hai wibo organization, haibo organization, delam takhai bamlo. Haikumbo ga hectic consultation. Mairam maidung niu aliu di sut bamme. Pasai khaga aliu maidung wa simakjiu aliu di kam ha bamme. Khiang aliu hu pa bam se nature niu wa hina kamsa bamme. Haisi de chiu ralo. I din bine. Aliu niu si-e. Example khatga chaka si chiusai Liangmai, kengmai nam hina sibo, chaka si a poina pasi, pasi poina bo-e, chaka si jiu. Pasi pi makbo-e. Chaka si kengga, aliu nahpingga mariu chiu tao-e chaka si e. Masi pajan mathing ram ma pon ga tiu, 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 chiubo-e. Chiudi chiu tiulo, chiudi tiulujiu, tiu, tiulu, wi palienbo kuang se humbo-e, chiu wibo-e. Chaka si lunsi tai mak bamsai, palienbo pakuang se, palien piu se humbo-e. Palung gara wi pagu sik chiubo pasiu para sira, nthengna sijiu kamthak lulakbo, kamba lulakbo wise. Siniu sibo pasiu jiu, ta palungga kazuang khai mi, tiu khai mijiu. Sijiu digest thiujiu. Si pakhiangna digest thiu kam balajiu. Para sira chiu palung nam bam ra-e. Chiudi ngatu tara meng, taka pai tingga, taka paibo chiu din mijiu aliura, aliu mai siang gu chiu din mak bam sui jiu tuhoira, aliu tamut paibo chiu din mi, paba tamut paibo chiu din mi. Ntheng tu taka paibo chiu din mi. Maipaniu pabang, pa charam luang khatga tiujiu, charam luang khatga mainiu taka khaibo weng se, sibo taka kiu gu, pa, sibo para si jeng kai kiu siganiu pabang pasu lanbo-e. Wi ntheng tiu bangsa wi bangjiu pasu daolu lakbo-e. Sijeng gasu ntheng tiu khai lujiu, meng taka khaibo gasu, charam paluang khailakbo-e, sibo chengbangjiu pasu lanbo-e. Sikumjiu same thing, nguna, tuhoi, chagu, gumpu nguna, chiudi siam ku-e, mariujiu bambo, gumpu ngu tu bamme, gumchang tu bamme, tanak tu bamme, pui mareng chiu tu bamme, nguna wibo, chakum bang zan jiu, pazan tam tam jiu, nam tam tam jiu, ncham kamao tam ta lakge. Sibo nguna sise, chahui niu wang tiu khai lujiu, tiu, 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 tiu lumeng, khala lumeng, charam wi kadiu lameng tingga, si tamut khai tingga, papa tamut khai ba se, para si palung awibo, papum lungga, pachoi lu bamme chiude jiu. Wi para sira, si digest thiu mak, si tamut khai se, siganiu pasu lanbo sise. Sijiu tiu khai mak ta, chawiga khuang kiu khai ting, sijeng kijiu pumniu, naptingniu sijeng ki chien maha marabo pua dao lakge. Chiude chakhao tiu khai si pua lanbo-e. Sikumjiu science si nangniu pollination gu theory di kati pre bamme. Makhuipui khatniu chara pen khat ga tao khailu, pen khat ga lenwang tao khai, tao khai, tao khai, tao kaliang jeng gasu chara si haise pollinate thiu padbo-e. Siniu para si masi padbo, chara pen gasu pasi masi padjiu makhuiniu pollinate thiu padbo, siniu pijiu pasi masi padbo, si kadin mabambo-e. Science dung. Sikumjiu chakhao dung haise kali di dinlengge, kali puiniu takhiu si aliu si-e. Aliu aram ga takhiu si kengbo aliu nahpingga mariujiu kanui ga tadkiu sai si rambao ga tadkiu sai. Takhiu si pumai kali, kali niu poi makge. Pao, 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 wa charam luang khalam, pamleng pao wang ting si, takhiu si pumjiu drop thiu khaide. Taliang kiu khaide, kadih da kai kiubo. Sigasu takhiu si bang pasu. Haikumbo agent dungse kengbo. Katingdung hai sibo haise. Katingdungniu dinbo-e. Aroni iniu meng agu experience roi din makge. Katingdungniu dinbo-e. Chiubo-e. Siniu, nthengniu kambum matingga, nthengpui di kamshat sui makge. Chakhao kathan kapiangbo tu kamshat sui makge. Haichiubo sikum gu dabambo paliu khuga. Tathiu tu meng, nangniu pasiga kamshat baza makge. Tathiu tu phenjiu pakpa paki dena paniu kamshat sang pasiga, pasit ponjiu, pasit hangga, tathiu bam kamshat baza chiu tu bam. Haikumbo gu kat ta aliu gu, haikumbo kating macheng, cheng charia chiu de sa mi. Masuang ha. Chakha bui khat de daora jengga tadui khao hin tu kamsa, kamsan ne chingdiu lung kha. Haise iniu wang dinbo-e, aram ga de chiude. Oh, chiuse aram maidung khai cha jun ta khai, khai kham khai chiu kham ga chiu, mairam dung niu juan lui mira ko. Sidung niu lu tiu mi aliu de tiu man si kham si maji mak. De kham gu lungchun sise. Aram maidung niu ntheng niu kamsai tamsai, chakhao kamsai tamsai, mairam maidung kamsai kamsai, aram maidung de chiu lungra. Ntheng maidung chakhao dung, takheng tathan dung sai, mairam dung. Kamsai, aram niu kamsai makta, aram zam lung bamra. Mala kachangbo. Si katang dadi maning pad. Iniu si dinkhaibo. Siniu, Aliu haichiu lung tuhoi gu trend, tuhoi tad kabam lunlung ga tad su khang ta sira. Tingkum 10, tingkum 20 talung tang lam na. Aliu gu environment wa kui ha de, tadui masan ta de, tingkai masan ta de, haisi de ga sa aliu, tadui ka masanbo, tingkai masanbo, tabon masanbo, wa pum kawibo, mara thiuniu makjiu lungbam ma da kate makeng ga doctor maidung, phaimiu maidung, pharmacy bamjiu chapiu liu thiu bamniu makge, tuhoira aliu ga. Si maliang aliu katiu kasak thiu tiu mide. Aliu ga pan, wibo chara niu Tingwang niu aliu leng damkhaibo, kalen damkhaibo, pa maningtao ma si tan mi-e siniu. Haisi de, siniu, i keng bamme din kanibo, keng chang keng bam, literature lamga di dinnibo-e, culture lamga di dinnibo-e, tradition lamga di dinnibo-e, aliu gu nam nam gu charam lengga di dinni-e, din kani keng chu side i din kam lu lakge siniu hai point ga, alung thiu kachu kasia, i dinkhaibo-e, soi niu niu point pilan na khat ni dinlan bane i din mi haide point ni keng su mine chiuna, i dinkhai kani jiu, haibo ladbam se niu gu dinkhai nibo-e, chiuniu, aram maidung yo, aliu haise mating sijiu, ainiu changam kamsu wangga problem khang kakhoi mai thiu tukhe. Chiude, ainiu solution khang wangjiu, ainiu kamaji khang wang mai thiura khang khe. Tuhoidi aliu kamlan tasai, aliu aramtu adidung khi manglan tasai, ibo khi padla pui bamme. Government niu chaki thiukhai makjiu aki lungra habo. Government niu ampui thiukhai makjiu inpui tadra habo ya. Government niu kaphara makjiu singkiu tadken daola i lungbambo ya. Haidi maningkhai tingga, achun sa chang sa. Government niu thiukhaibo, government niu leng tiura bibo, tuhoira government niu aliu leng job card le de, card le pijiu, rangkang pijiu, aliutu pi, season nu, chamai kemmen du income paliu income leng ching chakhai. Pagu income makge wise, government niu ntung kha khaibo-e, nagu income ri khai sanjiu, lungwi ra pikhaibo tu, siga tu kam, siga tu, situ malum jiu. Jaosajiu, jaopiang ga, hei, maksai dede gu kamjiu makge, pakeng ga habo, rethonjiu, rethonjiu si mathenjiu, siga sikumbo lungjiu, gambling dede gu lo kamjiu, chi lung maha kam de. Maningkhai tingga chun sa chun sa. Aliutu attack thiu bam haise. Pagu, wibo de charabo. Nature niu tu attack thiu bamme, natural calamity bamme, or chamaidung jat khatniu jat khattu param katam tammaidung niu attack thiu tu bamme. Aliu khuga wa disu ma, wa si makbo, aliu gu ariak si mak gu problem bamme, katiu tiura kaha gu problem bamme, mairam maidi niu aliutu kam masa raniu kam maha raniu kam bamme, sangsing khon mipiu niu aliutu kam maha ra, kam masa ra kam gu problem keng bamme. Haikum hinatu de chiusira kam mui paralo chiu ma, aliu ronna sibri ga aliu atu aronna adi do, ainiu kam masa, kam mui makbo. Haichiubo haise, akum haise, haibo lunlung, haibo aliu lung kabam mathak haise maning hai tingga asuang habo. Sijeng gasu, iniu tuhoi mai mathiu na hu dinkhai kani ma, aliu mathing sijiu, makum mawi makum lanjiu, makum lon lujiu aliu ringting jiu lunglai khe, lungkhang lai khe, nang ai saolo chiubo sira kam khe. Nang ai sa maileng maigu, maitu stumbling block kathiu khao thiu makne, nangniu maitu kha khai kasi mai, maitu thoi kakhai khao, mai sulu kalak khao tu kha khaijiu pon sujiu kalung khao. Sise aliu culture de, sise aliu tradition ne. Kami maken sulu kalak khao tu, mainiu ainiu kha khaibo. Paky thiu wang tang lak la, palu kam wang tang lak khao tu, mai kha khaijiu kamsubo. Mai khangkhat pabang pon su lakjiu, pabang phungtad lakbo niu sa, oi, tadaojiu ainiu pon su khaibo. Sise aliu culture, Liang gu culture le sise. Kating tu chakhuang thiukhaibo sise Liang gu culture de. Billy Graham niu 1972 ga Nagaland Kohima ga bu crusade paibo palijiu America gu lan ting dinne. As, Nagaland, wi maluang region lampan, outskirt lampan, sikum matiu mibo area lampan atu maidung niu deganiu preaching namai kamjiulo chiudi, Tingwang niu atu sika kamra pageng bamdi langkhai tadbo-e paniu dinne. Chiudi iniu tadbo wangga iniu akhu kapi Naga maidungtu phuikhailo, Naga maidung khugasu aliu ali kara bamme. Delo sai, Naga maira chahiu khat di pasuang ting tamin mai. Tingkum di din mane chai. Chahiu khat, chima chahiu khat di din made, nai khat. Kadihpiri ga mana wang lung wang rai kami khuga chakhuang chiujiu, kating nge chiu chakhuang chiujiu lung-e. Si takum ga chakhuang chiujiu Naga maira lung-e. Sijiu aliu America mai di learn thiura. Naga gasu kati kara lesson siabo le chiu paniu kadin ga bamme. Kumjiu aliu khuga tuhoira tan mao masai di debo su maolo sijiu, koiniu kapiaojiu phuimuijiu aliu lunglan tasai, lungmui lungna sune chiu maning-e chiujiu aliu gu karingting haise mathing sijiu palam hinaga, nagu karingting ga spiritually, physically, mentally, check thiulanjiu aliu check thiula degasu maolo de chiusai aliu gu lunlung wi diang ralo si lung tasai wine chiu maning khai-e. Haichiujiu aliu gu kalu dinkhang mi kumjiu leader maidung, organization dung, haikumjiu, haikumbo, aliu khuga emergency kuang kumjiu chinjiu mainiu attack kathiubo khat, aliu ronna aliu di kamkam masabo khat, aliu ronna aliu gu environment kamkam mahabo khat, aronna atu gibambo suicidal kathiubo aliu gu action haise haikumbo pad kabambo. Delam tanlo leader dungse, dekam kajiulo organization dungse rangkang leng jeng gasu, agu karingting akhiam tukhe. Kadihpiri gu mania kat nai nagu naringting akhiam lakge dinne. Tuhoira rangkang ra nangniu chamainiu taliu pad gu mania manai, Tingwang gu mania tu makbo chamainiu taliu pad mania manai, naringting akhiam bamme. Sichiu tukhe, jaopiang khat nai naringting se exchange kam tukhe. Haikum gu lung jeng gasu aliu suide, aliu lung mawijiu lungnan kamkhe jiu i dinkhai ni-e. Siniu, dinkhai mai mathiu natu thonkiu-e. Chunwi chang wide. Thonkiu-e, pao nangniu pawan wibo pawan dunbo lungga nagu topic haise dinmuina dinkhaijiu, chiujiu aliudung Liangmaidung aliu mathiuna mathing silujiu aliudung lungrabo gu lamga pageng bambo gu issue practical thiubo chiu maksara, experience gasu nangniu dinkhaibo se, dinkhaibo jengsun tudi thonne. Yo, maji-e aliu gu environmental issue haise aliuleng tuhai manang chang manangbo gu issue khatde, aliudung tuhai tingkum 10, 20 lungga dechiu padsulo aliu gu practice haise kali maksara haichiubo di kengjiu manang suibo bamme. Chiujiu haibo gu lamga nangniu traditional knowledge haise aliudung chiu maksara aliu gu traditional practice haise aliuniu follow thiulanjiu chiu maksai sigu application haise poina wanglanbo leng pageng bambo sikumbo lamdi dintao khaijiu dijiu thonne. Chiujiu tuhai aliudung wangjiu bammai, kengjiu bammai, aliu gu talk thainai kengkhai mimaidung di aniu tudi dijiu thonne. Chiujiu naliuniu tuhai maniu khai nibo chiu maksara wa lamga comment pikhai nibo tuhai dinkum mibo aliu gu speaker niu dinkum mibo lamga maksai di related thiubo gu lamga naliuniu aliu gu speaker khuga maniu khai nibo bamsara aliu tuhai house haise chiujiu likhai-e. Niu wangjiu bammaidung naliuniu wa maniu khai nibo bamsai niu maniu khailo. Oh, chiu niu khabangga aliudung wa maniu khai nibo bamma, comment pikhai nibo chiu maksara delo practical issue de chiuralo chiubo gu lamga niu maniu khai nibo bamma, aliu audience maidung. niu pawan le khai-e. I dinkhai ne. Chiu ma. Yo, yo, chiu ba. Chiu-e, chiu-e. Naliu leng, rambo puna chalad kakungbo dinkhai di, dechiu naliu suang ha kare me ma, dechiu lo chiu matai ma racham dinkhai ne ma, maksai naliu di nping manang me ma dechiu lo. Kengking maidung hina di chalad kengkha kengnia ra, ken pakhai sa wine chiubora. Maji di maji bane naliu ken ra pathak di, si di si lajiu bam di sui-e chiubora. Naliu tuhoi gu karingting ga naliu chaky ga, nadiujiu tadpad mi, nadaoga na tasian ningting phu mi, nam gu kalungbo lunlung sidi, nam gu, nam ga di ruanjiu kating kadi, kating masai suijiu ruanbo, nam gu lunlung, chalad chalui kampaobo kumdi simakbo gana, naliu leng santakbo topic thiujiu lukhai ne bamdi sui-e chiudi, naliu gu katingmai aliu tu jukhaibo, ladin pao de thiu, officer de thiujiu bambo, rambo puna dinkhaibo haijiu aliu lung kakubo gana, aliu gu ting aliu di haijiniu aliu gu identity-e. Kachiubo gu lamga paniu chiujiu dinmui suijiu dinkhaibo jiu, nangliu leng di kengjiu lutao bane jiu, aleng di kengjiu lutao-e. I, achun wi chang wi-e. Thainai rambo pura cham chiukhai lujiu chiujiu chara cham hai maniu khai nibo di keng bamme di anai ronna npao bamdi daolade. Chiusiniu thainai rambo gu racham di dinkhai de, chiudi kadi charam thinpiubo gu lamga di naikhat ra detail discussion kamkhai sai wine chiu maning-e. Thainai rambo gu charam thinpiubo gu sibo gu significance, importance se dinmuijiu dinkhaijiu machun wide. Chiusai, tatien ram de chiu thinbo, sibosai mariu ram de chiu thinbo, chiubo di mao makjiu rambo pu khuga di bambam tala bane chiujiu maning-e. Chiu thainai aliu gu ting kadi, thainai lungkhang gara maidungniu, pampao maidungniu, aliutu, lungwang gara ma, aliu lungkhang rabo tingga aliu leng pageng bamrabo hinajiu, aliu pampao thiura maidung lengjiu, aliu puipu thiumai tuhoi, aniu tana maleng aliu khaidiak kara leng maning makna aliu kam bamdung hinadi, dinmuijiu dinkhai nine. Chiusiniu aliu haikumbo hai tuhoi charana chalungsajiu, Manipur gu ramlungga mariu ram chiusaira, masansiajiu iniu kasibo katang lungga ra, Liangmai ramga ronna mene mariu kawibo bambo hai. Kaky gara kengta mene. Ukhrul lam i 1987 gana 92 ga bambo tingga, kahiu sing, maga sing haijiu kengjiu phungpad mene. Sibosai Chandel lam mena Burma gu border gana Khangra nai tik haijiu kengjiu phungtad lad mine. Chiuniu Khangra nai tik ra outside India gu support di keng-e. India lungga suang maram gu keng-e. Sibosai Senapati gu area ga hai Poumai area mariu kadi kadi kabambo area haijiu tasing hai phungloi kam mine. Next, sibo gu next ga aliu khuga di chiu phungjat phungjatjiu phung bamme chiudi massive thiujiu tanjiu phungsubo hai tuhoiniu aliu khuga Remta, Naluang, sibosai Chakha, sibosai haichiujiu thainai kumjiu, tan kachangbo tuhoi palan kabambo hai Piuluang, sibosai, dechiuralo, Phumjeng haibo area haisa, haichiujiu kam bamme. Sibosai latest ga Niamai ram Biuke ga, Biumung ga kabambo mariu kadibo haijiu chiujiu le palan bamde. Chiujiu aniu haijiu responsible kathiubo organization, nation ngam kamme katiu maidung katang bana pating param tu kungsia tamine aniu khuga kakungbo haijiu. Praja maitu ra thuon bamkhe. Praja maidungniu kamnijiu tasing tadui, businessman kakammai Dimapur ga makidi ga crore crore pingkumne chiujiu paniutu hem bam tada, akiliang maidungniu sijiu kamsui ma. Aliuniu chari thiu bam haijiu, aliu tingdi leng no, pasai lungwang rabo leng, aliu hai kadih hai majuak rabo-e. Chiujiu paliu khamrabo sungniu, paliuniu pad jaojiu kamme ga, pabam hinaga, haichiujiu jao kam mine, jao kama pabam ha mine. Chiu thainai meng piu lungga di, singbang haijiu, kai khat bira leng permit pi, kai nia bira leng permit pi chiujiu, kam forest minister di aniuniu thiu, tasing di aliuniu bira leng permit di pi chiu, aliu Liangmaidung hai, nde chiubo jati thiu rabo lo. Haise kamanangbo khat. Iniu Rambo puna kadin kumjiu, aliugu civil society maidung, aliutu ju makiang ra maidung, aliutu akhe khai ra maidungse, pakren sulo, ntaojiu si kama kumjiu bam tulo chiubose, haise serious call le hai. Chiujiu lungsajiu, haise maning mao khai zan dulo, hai din kabambo haijiu. Naliu tuhoi nkingjiu bam maidung hai, aliugu society ga para thiu kachangbo, cream of our Liangmai society dung hai naliu hai. Future ga naliugu guidance gana, naliuniu policy maker thiujiu, naliuniu lungrabo-e. Siniu naliu haibo lamga haijiu, nthainai nking khai lejiu, naliuniu sui kanibo bamme saira, haibo lamga haijiu. Panam panam tu di ladti khai khe, aniu Liangmai society tu di kachujiu, guide thiujiu, aniu lungmuijiu malung khai raleng kamkhe chiubose. I di chiu dinsan khai nibo-e, supplement thiu khai nibo-e. Thank you de. Thank you e, Uncle Mani. Nangniu nagu concern di nangniu chiujiu wang dinkhaijiu chiu leng. Aliu mai kimaidung, niu dinkhai nibo di dinkhai ra tuhai pawan pikhai ye. Hello, khun chiu ma? Chiu bamme, chiu bamme. I dadi point na, close ja nampim niu dinboga supplement thiukhai kani kasia bamme. Oh, khun no, nang nagu network wi bamsai nagu camera on thiu da. Nalun. Agu camera kani ju ma wan network. Okay, okay, okay. Set up. Okay, sui, sui. Akhun chiu masai bamsai wi de da. Oh, okay, okay. Nakhun chiu bamme. Che, aliu kating maram, kating daoga aliu paope kenga. Maksai aliu piu kenga chara mine. Kating maidung niu forest lamga, maksai mariu ram da paliuniu thing kapiu lamga, kalu se din di din mui suijiu dinkiu mine. Chiudi iniu point na simsan khai kani mo chara ma, maksai iniu chiu tao kalubo, point na iniu share thiukhai ne. Kating dao kengga, kating maidung niu tasingbang kadibo, maksai singbang tuhoi paliuniu taphup kumbo taliu raleng maksai paliugu jiliang kumbo hai kapiu pe di chungchangjiu paliura rui taruibo chiu-e. I na tingdaoga i dingao dingao khai khangchiu ki kumboga maksai liuchi kumbo, liuchi ki kumboga thinpiubo. Kapiangga paliu chiu ji di jijiu singpega ji di ji bamniu-e chiu-e. Chiu sikumbo kamra leng jeng gasiniu paliuniu tasingbang huikiubo tingga, tasingbang haira chamai suang di ting-e, khatdi singbang haisira tingkum sangsang lung-e chiujiu paliu chakhuang thiujiu, chara di thiulujiu, singbang di hui di hui-e chiujiu, kating maidungniu din bamniu-e. Chiu sibo lamga iniu simsan ma, sise majibo ma maksai, maji makbo ma kachiubo di i simsan makge chiudi, naliu si kam masan mai bamsai sikumbo lamga di tasingbang haise dechiujiu kating maidungniu lulo, kating maidungniu dechiujiu tasingbang lu lukiubo tingga, dekum mathiakga paliuniu lulo kachiubo di, niu din di dintao khai sai wi ra-e. Kalu-se, Uncle Mani niu dechiujiu din di din bamme. Aliu tasingbang hai dechiujiu preserve thiurabo lamga chiujiu khangkhan khan niu di din di din bamme chiudi, Tuhoi iniu dinkiu kamibo point sidi kachiujiu aliu paopen dungniu chiujiu tien di tien bamniu thage kachiubo di malum me khatdi naliu kasimai bamdai chiujiu naliu khulam di sitao khailo chiujiu. Chiu khuga chiujiu dintao khaibo-e. Okay. Thank you e, chiujiu nang dinkhaijiu. Chiu nazan ra dinkhai sui ma, nang? Azan Candy e. Candy, okay. Wide, wide. Chiusai. Okay, chiusai, aliu gu speaker Uncle Dampi nang bam ma, tuhoi paniu dinkhaibo aliu gu traditionally singbang huibo gu lamga, dinkhai nibo, chiu maksara dinkhai suibo bam ma. Yo, te, ya, hoi Candy niu din bamde. Singbang haise, singbang chalu bibo, maksai, chakaki ngam kamra katambo de. Sidejiu, changam ngamdi kamjiu, kating makengga, changam ngamdi kamjiu, chakejiu, chamaksai kariudungjiu, matuijiu, sikumbo changi kadibo bamme. Sikumbo changibo wengase, dekumlo chiu tingga, singbang kadibo lurase, chamai committee form thiu-e paliu. Simaidungtu singhaomai chiu ku-e. Singhaomai chiu group form thiulujiu, sikum maidungtu paliu. Tuda kam matingga azam thiuniu makra leng, maksai sikumbo sing tadui luwangbo wengga, kachariubo mageng kathiubo pan makra leng chiujiu paliuse. Sibo paliu pumda rijiu, ganri lujiu, ganribo chiu-e sikumse. Sichiulujiu paliuse, singhao maidungniu, chiujiu sise, sing mania meng lubo-e. Chiujiu, lu yo Candy niu dinlu bam kumjiu yo ta singbang ra chamai suang pingbo-e. Dekamjiu singbang haise, tingkum sang sang kai kai wajiubo ringbo khao-e. Hai chamai rise ring ngam makbo-e. Iniu singbang hai, singbang gu racham haise aliu dinsu dasai, sikumbo, kating mane sichiu kamadanbo bamme, sibo saiga, tasingbang lubo haise, singbang lubo hai singhao maidungniu lulujiu, sibo singbang haise paliu gu purpose, paliuniu kam karabo, kariudung maga ma, maksai, chakiubo ga ba, maksai, chakebo ga ma, si makge. Paliuniu kam kara paliu ngam kambo se, kam thuilu kalubo se, sibo saise, sibo singbang se, preserve thiulu kalu pa din bamme, aliu gu sijiu kamloi kalubo se, thinpiujiu, aliu thinpiu mawijiu, thinpiujiu, lungbo-e singbang se. Chiusangniu singbang kadao dao thiujiu, singbang singnu papang chamai lu sui makbo-e. Kalujiu i dinkiu mine, tuhoi, Candy gu question ron makjiu i kasia dinsan khai bine. Kalujiu i tudi luangme, dailuang gu racham dinkiu mine, dailuang maidung gu racham haise aliu. Sibo tingga ra maruangmai, liangmai, zemai chiu makge. Chiude tudi luang maidung chiu ta. Maruang maidung chiu mak. Tudi luang maidung racham haise aliu pakhiangna leng lesson kadibo thiujiu dinbam niu-e. Haise apao niu de, da tudi luangmai chiu suajiu mari dinbam niu-e. Karaiga akhu dinne. Dechiulo chiu tingga, rambao ram haise, rambao ram majua khai bam ram haise. Mai khatdi singtang khatdi singbang khatdi kamtap sui makge. Kamha sui makge no. Kamha tasai, singbang khatdi bitap khai tasai, sibo khao, sipui sipiu tu majuan lurabo-e, chiu dinkhai. Chiudi mai de piu makge. Dinkhai nam gu ladriat chare katan mare khai tadi, mai khan kamba la mi, kamsa la mi, chiudi chakon katan maidung bam, chalad piu maidung nam ga bam. Chiubo jeng gasu, param kating piu, singku piu se, dechiulo sidi, ai chiu sarui de, thainai. Kalungchun maning pai mide, thainai, iniu demonstrate thiu, iniu kamleng khaine, hai bram dai, chiumaksai, chalad piu ta mide, chiu, sipao siniu, degu kamlo sidi. Thainai ra, kaluang mai mathiuniu silulo, aliu, thainai tasing, hai rambao ram ga, kaluang ram ga, reserve forest haise, hai malung se, mai khat da sing kam sui mai. Kam kam khao hu ra, kabuichi pake majin kamibo, kabuichi pake majinbo jiu, kabuichi kadibo, kabuichi pake majin kamibo, lurabo-e, majuan lurabo-e, fine, khuga penalty pirabo-e, chiukhaibo weng se, dechiulo chiu tingga. Paniu wang din-e. So, aliu meeting khai mina, makhem khai mina. Panao-e, pana mang-e, pamung mang-e, pana pui-e, pana nao maidung-e, naliu tasu, meng tasing rensu. Hai kanui kiu sing, niu lu kanijiu renlo, sing huilo, huile tasing, naliu kamsulo. Ichiujiu dinkhaibo wangga, meng niu tasing haise paliu niang kam, kiangna kam masa mide. Chiu wangbo wangga, chawan wangga chiu ting param maidung complain wangsude khuga. Ai, nangniu dinlu de chiu na, naky maidung niu, nanah maidung niu, nanao maidung niu, nanahpui niu, nahpiudung meng chiu kam mide chiu ralo chiu. O, paliu simakjiu de, kam mao mide sijiu. Siniu simak mide chiu kuak khai daolang mide se. Penalty pirabo de chiu, agu kabui chi katibo kabamjiu, pon pale namle tho, i mao de siniu penalty, iniu haniu tu pikhai bino chiu paniu demonstrate thiu. Leadership haise, leadership kathiuse, leadership chiu haise, sichiu katang lesson pi-e. Leader piuniu kam mao-e chiujiu bai makge, chiujiu kamjiu. Sisai sibo nai gasu sujiu, sibo kum gasu, sipao gu leadership saisujiu. Nam maidung hai obedient thiubo citizen thiujiu, nam gu wa kam mao tajiu, kam masa tajiu, lung i lungtai mine chiu tudi luangbo gu racham de bambo-e. Sikumjiu aliu khuga tasing, singbang singnu thinpiubo chiu haise, pakhai sijiu, pabam sijiu, pabam thiujiu aliu thinpiu sangna kadaodao thiujiu thinpiu makbo-e. Side tuhoira aliu gu thak sira, paleng, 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 paleng. Aki maleng, aram maleng, ajat leng chiu tasi tabo. Aleng Liang mathiu tu zon khaile aleng ra khang crore daojiu suide chiu kamaning mane bam tala aliu khuga. Sikum maidung da aliu khu bam karen tala. Haikum gu lungchun nai saise, chamaina kalung cheng makbo-e se. Chamai nai chakhao distinction, differentiate thiu tamibo aliu lung kabam thakse. Siniu haichiubo-e. Siniu wide chiu lu kendi dinna khangna kumjiu, aliu singbang singnu lu tingga, pathak bambo-e, pazai bambo-e, lurabo di pathak bamjiu lubo-e. Haibo riga i khat khaisan nani kha, tasingbang lulijiu, ta chaky thiusubo-e mase, chaky kawibo, chaky kasanbo thiulu saise, katingniu, tathi rebo chiu dinne, tathi rebo, tathi re khe chiu dinne. Tathi rebo si degu tu dinlo chiu ting, tathi rebo chiu rambara, chara thiubo, paliuniu siga worship thiubo, worship thiubo tingga phaimiu piuniu de chiu dinlo chiu ting, phaimiu piuniu dinne, o, haibo chaky thiusubo se. Iniu chaky thiu, chaky paopiuniu chaky thiusubo-e ga, wagajiu sinang, simakjiu, kam maojiu, kam mengjiu, maigu sing di luang hai ki thiukhai bam ta lakge. Maigu tagai keng di jaokhai bam ta lakge. Maji kamak gu mania tu sakhao bam ta lakge hai kiga, sibo hina apao chara wang nang kuak khailo. Sibo gu kamao sai ki pi wang khai mi tu khelo. Sibo saijiu, haibo kiga lung kara maidung khuga khaoring khaona, chakai chaki kingkajiu wijiu wa hina wijiu lunglo, chiu sise prayer de paliu wang. Sichiujiu, maji kamakbo, palun si kamakbo, singna tura tu kahum bam tadi, chara wangjiu saolu chiu pazan si mak bam tadi, sichiu lung bam mibo. Sidu, tuhoira aliu Christian mai kamajibo ra tu kahumjiu, aliu gu action sira kamao gu action kam bamme. Sisiniu, haisiniu, aliu khu kamaobo, aliu khu chakhui chiubose, aliu khu wangsuibo, kasabo, kamaji kamakbo action bambo-e, dinkhaibo-e. Oh, thank you e, thank you e. Se kakimaidung di bam khama, dinkhai nimai. Chiusira, i ko khat, i di comment question hiang ma, chiu comment maksai iniu maning khat bamniu din chiubo, wakhat i din tao khat ni. Thank you, uncle. Nang chala din di din mungkin khai khai di uncle sirai chiu di, singbang mass environment lang di muijiu din khai lane nai khangnia tu thank you e. Chiu iniu din kani ra kalu uncle niu din se matom se da kamshat kiuboga pawan ga maksara chaphai ren, maksara plastic bam haise singbang hami ganiu tiu bam sune chiudi thiu khat thiu kumme chiu, i matom di kasiara singbang aliu khulam ra tuhoira mariu singbang matom thiura ra chapiu bon di bam kumme chiu matom kasiara thiu kasabo tom di bam kumme, matom sime chaphai phukhai bamga me gi tadmibo chapiu bon bam dadi sikum di bamme chiu simakge sikumbo aliu case study di kamra di pageng bamme de chiu salo chiujiu khalan siniu tasing si nda pao-phe ken gasu di du chiujiu shifting cultivation, slash and burn cultivation chiu thiu bamme chiuga tuhoi si aliu khuga monocrop commercial wang ganiu kadih bilujiu karam pilu kammi tingkum 10, 20 kammi maksai orange lu kammi chiuga shifting cultivation kam tami jeng gasuniu akumbo aliu gu environment di kengjiu destruction kathiubo di kengge, agu observation gasuniu i chiu mani makum padle. Khalan siniu chiujiu tasing bang haisi kamtalo chiu haisidi aliu chaki chinggen mi sai chiu chaki chalu thiu bam sai chiujiu season khat pilujiu changam kamra pi sing kam rama. Chiu maksai pi hui ta jengjiu chiu kham misira sisidi wangtang la radi bamra kum chiusa kum sidi aliu awareness pi makeng radi bam suma chiudi maning-e chiu pijiu tasing kamta jeng mine chaki di thiubo gasu aliu every year chaki di thiu bamme chiu akum gasu di tasing bang hui tami kamta mi chiusira chamai suilu rama kachiu haisidi kadibo khai bamme. Khalan siniu chakhao du kamshatbo haisidi aliu chakhao du kamshat talo chiu haisidi iniu maningbora village lang kubamra paliura aliu gu nda kha aliu pao aliu pe gasuniu aliu culture mi sasu chakhao du kamshatbo kam khoi chiubo maksara kamshatbo haikum di bamme chiuga kamtalo chiudi wangtang kalao di bamra kumme siniu iniu maningbora pakak khat pijiu season thiujiu tuhoi kum wan gan thingpui pabum bumbo papoina pabo kum tingkam mana October maksai November kumga chiuwi plan maksai December kumga pawan khat season khat chahiu khai ma tingkum khaiga chahiu nia ma chiu season pilujiu hunting kum di pikam chakha kum minda ku chiu kamsara wi ma chiu re agu maning-e chiu i dinkhai-e. Thank you de. Thank you e, Dini. Iwi khai uja Dini gu point ga chiu iniu point na agu makum dintao khai bine. Chiubora, puipiu maidung dani katao katingkeng ga lungmaniu niubo wan-ga, chakhao du kamshatbo kum haise, papoi khungkenbo chakhao tu maksai papoi khungkenbo wan-ga, suppose, tathan poi khungkenbo wan-ga, tathan piang kenbo wan-ga, sikumbo wan-ga chakhao tu kamshat makge chiu-e. Nkiujiu, aliu ski theleng lubo maksai, aliu kaluang ga pageng bamjiu tasing tadui lu ma, tasing tadui tatu lu ma daolajiu aliu kalu wan-ga. Aliu kalu se, janapi niu di chiujiu dinkiu mide. Aliu khuga rambao bamme, chachen ram bamme, khatdi mariu ram bamme, aliu khuga sai sum bamme. Chiujiu aliu sise lubo ting se aliu tasing tadui lu mane chiu makge. Chiujiu di lubo ting se rambao ga tasing tadui lu midu khe. Maksai, chachen lamga lu midu khe, chiudi mariu lam siniu meng lulu khe, chiubo gu concept gu banne. Siniu sikum gu concept se tuhoide aliu aram, aliu Liangmai ram ga di applicable thiu sui bamne, kachiubo gu din gu point bamne, i di chiu milu khai-e. Okay, wide, thank you we, chiujiu. Aliu kakimai dinsan khai nimai bam khama. Aliudung haibo lamga chiu aliu lu talk dinkum nibo lamga dinsan khaira. Thami sara tuhoira aliu gu hai talk haise loi khaira kamne. Chiu aliu loi mak suangga aliu gu Liangmai Foundation gu President piu Wicham Dinbo leng pawan khamse pikhai-e, nangniu dinrabo gu haise vote of thanks haise nang dinkhailo. Okay, thank you de. Akhon chiu bam ma? Chiu bamme, chiu bamme. Okay, thainai aliu gu meeting ga wa kuibo kengga pamine tuhoira vote of thanks deliver thiura wan mide. Okay, rai kathuboga nthainai aliu gu meeting ga jao khai mai, pabam tam tam gasu jao khai mai, mathiuniu tu thon kiu-e chiuse paopad khai-e. Nikam jiulo chiusara, naliu jao khai maksai meeting haise lumlu labo maksai wilu larao chiusi bambo-e. Thainai aliu meeting kam bam haise, aliu Liangmai kak ga aliu karai khat khattu aliu awareness pijiu tam tam gu topic ga kadihpiri ga pad bambo maksai aliu gu lunlung ga tam tam gu lunlung ga padjiu kabambo hinase pi aware, khat khattu awareness pijiu kam bam raleng haibo gu meeting se organize thiu khaijiu bambo-e. Sijeng gasu haibo gu meeting ga thainai wang jao khai mai mathiutu thon kiu-e. Haiga haibo gu meeting room ga run makjiu YouTube ga maksai tam tam gu platform gasu tuhoi live thiujiu aliu gu meeting ga participate thiu khaijiu bammai mathiutu di thon kiu-e. Niaga sai aliu gu speaker apao, pazan din sai Nampibao, patu di dijiu thon-e. Topic dibo palai khaijiu paniu topic nia sum chiujiu khuitrong khailujiu aliu mathiu naleng pawan kadun ga winijiu dinkhai mine. Aliu gu puipiu chiang aliu khat khattu chakhuang thiujiu lung karabo gu, aliu gu traditional lamga tadi, traditional practice bi tadi, para thiujiu environment ga suna makjiu chakhuang charao thiujiu lungrabo ethics lamga di haina se thainai kengga ju trong lu khai mine kiujiu para thiu pagu main message haisiniu Liangmai dungkang gu social organization dungkang de kam bamjiulo, environment ga nikam action lu makjiu bamlo chiujiu tanjiu dinkhai mine. Haibo leng jeng gasu aliu gu speaker tu dijiu thon-e, kababa ko karaibo khao, kababa ka karaibo khao chiujiu dinne. Hai, aliu gu speaker, thainai gu speaker se kababa aliu masuang chiu masuangga experience bammai-e. Liangmai ram ga ron makjiu tam India ga di pabam tam tam ga ron tadjiu changam kamjiu experience bammai-e. Thainai aliu gu haise pad palon charabo gu meeting-e. Ndanda masuangga aliu gu meeting members haise ringniu ri makhabo-e, thainai haise racharok san khangbo-e. Jeng gasu aliu gu speaker tu dijiu thon-e chiubo se paopad khai-e, pagu message haise aliu tam tam gu platform ga aliu phungkenjiu, forward thiujiu aliu din chalijiu, paoron chalijiu bamraleng kamkhai. Thainai gu meeting gu video, sorry, video khatdi content haise aliu gu YouTube channel ga bam mine, saokum dungkang phuikhai ni bamsai pi phuikhai lanbo sui-e, pasai kana di. Pasum ga sai, tuhoi aliu aruang bambo gu platform haibo gu WhatsApp haise, sorry, haibo gu meeting gu platform Zoom haise, aliu thainai Liangmai Christian Fellowship Delhi gu account thinlujiu kam bambo-e. Masuangra aliu Google Meet ga aruang aruangbo-e chiudi thainai se LCFD maidung khangniu paliu lungdijiu aliu haiga aliu aruang wijiu aruang khairabo leng chiujiu paliu gu account pikhaibo jeng gasu, LCFD ga bammai mathiu natu thank you-e chiubo chamse dinkhai-e. Aliu gu sipsaiga, haibo gu fortnightly talk Liangmai Foundation gu coordinate thiujiu khaijiu bambo aliu gu coordinator kania, panai zan dinsai Kailadbo khatdi Thonbamliu kania tudi thank you-e. Nai changna tam chang thang makjiu tam tam background work liujiu bamkhai bam jeng gasu thank you chiujiu dinkhai-e. Sigasu aliu gu technical host pazan dinsai Lungphubo hai anadi YouTube lamdi haiga meeting di tam tambo mathak makjiu lecture lam nking ni bamjiu di nking makjiu haiga technical lampangga issue lamga technical maintenance thiukhaijiu bam jeng gasu tudi thon-e chiu sidi dinkhai-e. Vote of thanks ra haiga niu lukhai mine, thiutu thank you lan de-e. I dinkhai rabo ganiu lukhai mine, aliu gu chairman khuga pon pikhai lan de-e. Thank you de, Wicham din, chiujiu nangniu mathiutu thonkhaijiu. Chiujiu wangjiu dinkhai ni kumjiu wangjiu bammaidung mathiutu thon nane, aliu gu speaker piutu dijiu thonne, chiujiu thainai gu ra haigasu loikhai mi tane, aliudung June, chiu June sunai nanai mise June padmi rabo-e, June gase aliudung talk nia bamlan sune, aliudung WhatsApp gasu, chiu maksai Facebook gasu aliudung update thiukhai lan bine, talk bamlan rabo fortnightly aliudung bamrabo-e, twice a month chiura mide sise. Sijeng gasu sise khonjiu bamniulo, aliu sunai nanai watheng makbo dungga aliudung next talk gu haise aliudung kampad lan sune. Haise aliuniu kam bam tadi naliu participate, aliu Liangmaidung naliu lung thiukhaijiu chiu maksai aliutu support thiubo thiujiu wangzao khai maksara haise kam bambose matha tarabo-e. Sijengsu mathiuniu haibo gu platform haise thinmuijiu thinkhai raleng pisi khalan-e, naliu kamaidung, naliu kimaidung, kikhun maidung tudi, haibo lamga haise, hai Liangmai Foundation gu talk gu lamga di, dintao khalanlo, chiujiu mathiu tu dintao khai-e. Mathiu tu dijiu thonde, mathiu mangwi khe. Mangwilo. Thank you de, pao. Mangkhoi, mangkhoi. Mangkhoi, mangkhoi. Mangwilo. Mangkhoi, mangkhoi. Mangwilo, siambo. Mathiu mangwi khe. Mathiu mangwi khe. Wi khe, wi khe, wi khe. Next program leng mai hina kaden chiu bam khe. Thank you de, thank you de. Mangwi khe.